Чӗрчунсем пирӗн ҫывӑх туссем теҫҫӗ, анчах та вӗсем сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратсан чылайӑшӗ урӑхла шутлама пуҫлать. Регион ӗҫ-хӗлне тимлекен центрта пӗлтӗр килсӗр йытӑсем чӑрмантарни пирки ҫырнине чылай шута илнӗ. Кӑҫал та ку енпе халӑхран ҫӑхавсем вӗҫме чарӑнмаҫҫӗ-ха. Ҫур ҫул та ҫитмен тӑватҫӗр ҫыру шута илнӗ те. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатас тесе Ҫӗмӗрлере ҫӑраллӑ пуҫлӑх приют уҫма хыснана тишкерсен 7 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Проектпа смета хучӗсене кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫлесе ҫитес ҫул ҫурта хӑпартма пуҫласшӑн. Пӗрех ку ыйтӑва куҫран вӗҫертмелле мар, ҫавна май ӑна правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та хускатрӗҫ. Килсӗр чӗрчунсемпе тимлес ӗҫе лайӑхлатма республика хыснинче ҫулсерен 10 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑвараҫҫӗ. Кӑҫал 3 уйӑхра ҫеҫ хуҫасӑр 466 чӗрчуна тытнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтарту 143-пе танлашать. Пурне те вӗсене уртаракан чиртен укол тунӑ. 396 чӗрчуна паллӑ лартнӑ. Палӑртнӑ пур ӗҫе те пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн 330 чӗрчуна тытса кайнӑ вырӑна каялла пырса янӑ. Хуҫасӑр йытӑсене тытассипе сакӑр районта лайӑх ӗҫленӗ. Улатӑр, Элӗк, Йӗпреҫ, Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле районӗсенче е пач та пурнӑҫламан, е сахал йытта тытнӑ. Ҫав вӑхӑтрах шӑпах ҫак тӑрӑхсенчех ҫӑхавсем нумай пулаҫҫӗ те иккен. Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакансем ку ыйтупа пирӗн редакцие те шӑнкӑравласа пулӑшу ыйтнӑччӗ. Кӑҫал ку тӑрӑхра тӑватӑ йытта тытма 28 пин тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килсӗр чӗрчунсемпе тимлемелли яваплӑха район ертӳлӗхӗн хӑйӗн ҫинчен сирмелле маррине, ку ыйтупа ял тӑрӑхӗсемпе пӗрле ӗҫлемеллине каларӗ. Ларӑва пухӑннисем хуҫасӑр йытӑсене тытассипе малашне ятарлӑ учрежденине кайса кирлӗ хутсем ҫырмалла марри пирки те калаҫрӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем килсӗр чӗрчунсене тытассипе мобильлӗ хушӑма заявка хӑварма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа паян республикӑра пӗрлӗхлӗ информаци системине тивӗҫлӗ ӗҫлеттерсе ярассипе тимлеҫҫӗ. Ҫакӑ килсӗр чӗрчунсене шута илме, халӑхран килекен заявкӑсене туххӑмрах йышӑнма май парать. Хуҫасӑр йытӑсене тытассипе тимлекен фирмӑсем тӳрех ҫак ҫырусене курӗҫ. Ҫавна май халӗ муниципалитетсенче килсӗр чӗрчунсене тытассипе камсемпе килӗшӳ тунине ҫак информаци системине кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев цифра ресурсне тытса пырассинче ҫирӗплетнӗ йӗрке пулманнине каларӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх йӗркеллӗ ӗҫлесе кайсан ҫынсенчен килекен ҫӑхавсен хисепӗ самаях чакмалла. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Юрий Марков.